Haino hai lamsogo ani channel o, hinkhe norok tini hinkhe ani thumbnail rok nugwi saimani tongnai, hinkhe title rok nugwi saimanai ta. Tabuk ang tukui rok paidrop. Hinkhe tini ang tok pengwi chana hinwi uansukgwi tongo ta. Hinkhe dogano bo sitwrwi yang bo rwtwrwi o, yang bo rwtwrwi o wngsukha. Hinkhe mayani bagwi mankha. Mwnai o yang thangwi nai haikhe ta. Hinkhe tok pengwi chasinai, tok pengwi chana muchungo ang markheno, mangso rok bo ang pengwi chana muchungo, thok rok bai songwi chana muchungya. Hinkhe naitongdi norok je kwrwino ani vlog no, hinkhe omo tamo hinwi uansuk tongo norok. Omo mosrani birthday phuru gift mama si. Tamjani bokhorok. Angko hinkhe tai bazar thangna hwnma bo tini thangjakliya, mane khe satung bagwi hinkhe mosrani juta bo o dara songoro oko thangphuru swi wakhagwi khibkha, hinkhe juta kwrwi bini thani tabuk. Hinkhe juta paitwi hinkhe tai ani bo hinkhe thwi porikha khaina wngkha ba. O swkango mane khe atkasa ang Khowaini hai tongphuru ano to ang vlog khaijakya, hinkhe adini hai tongphuru mane khe tamo sanai, atka atka ang aptwi hai wngwi do, mane sori ekdom durbol wngwi thango, hinkhe tamjani sori kwrwi lengti lengti hai wngo, hinkhe abo hai wngwi tongkha ang satung tungya de ba, hinkhe loge loge no doctor check up khaijagwi yakanwi, hinkhe sao mane khe blood test khaina nangnai hinwi sao ta. Hinkhe o swkango ta bo himya o, hinkhe tini phaidi hinwi samani ta, hinkhe tini thangjakliya. Kheno phung se thangna hinwi chongwi tongo, hinkhe tamno samya kho. Hinkhe phungo hinkhe bo o sal wngkhe bo satung tungmani mal. Hinkhe tini sairok phano thangna hwnma se thangjakliya. Hinkhe bithi rok bo haino kupulung wng tong tiro ta. O bithi mungtham paima se, amo se 1K rang chul thang paikha. Hinkhe tabuk blood test khaimani pore khe tamo rok hinwi bo sai rijak uno samani. Hinkhe guys, norok kisa ano atwi hin sadi, mane khe comment khe sata, kun rok tang thung hinwi rok sata. Kun mungsa rok phano thang hinkhe, haino rang kwrwi somoi rogo rang to pai thang lak doba rok ta. Hinkhe kisa problem hinkhe ani asol khe ang mai chaya aswk, abo bagwi se amo se ani problem. Ang agini simi mai chaya do hinkhe mai chaya tongwi tongtwi loi wngkha ta, hinkhe mai rok aswk chajakya, amo no asol problem. Mai rok chajak hinkhe sori durbol wngya de ba, hinkhe ani tabuk blood test khaimani pore se saimanai borok tamo problem, amo hai ta. Hinkhe o swkang check up khaimani to kunu to wngya hinwi sao, mane pressure rok bo thik no hinwi sao ta ano. Hinkhe hai phano guys, norokno phunuknai ang ani blood test khaimani pore tamo sajak ang. Mokol rok ekdom doroi doroi hai wng thangbaikha ani. Mai bo tini sapung chajakya ang, mane khe mungkho bohok mai kwrwi o blood test khaina haidi hinwi sao ta, hinkhe atwi hinwi no tini phungo thangna hinwi chong tongma, tini phungo mai chajakya, hinkhe tini phungo bithi chajaknai jat bo chajakliya, dibor chajaknai jat simi se chasio. Hinkhe bithi chana bo ang mar khe kirio, bithi chana sap sap kiri, kisa comment khe sabaidi, ang khe mar khe kirio. Agi cherai phuru do mane khe ang lungkha ta, amo se ani dara song tai ma song ani yakthuk yakung bokhorok romwi bukhuk khua rwui ano chario, hinkhe amoni pore khe ang kabui yakanwi sakha ta, ano omo hinkhe ta chadi, ang thailik bai phano dul dul chanai. Hinkhe thailik o dul dul yakanwi se chao ang bithi. Hai phano ma song bisas thaya ta, bithi kirijaknai borok amtwi khe se chana ba hinwi. Hinkhe ekbar phuru tei waisa ang aphuru mane khe program ni season do, program khai hai phuru ta, Monday program khai phaimani, hinkhe mane uko khencho hinya da ba, khencho khiu khiu hinya da ba, ang abo hai wngkha do, hinkhe abo hai wngma wngma se ulo khe thui hai se khichu, hinkhe doctor ni bithi chai bo hamliya, kunu bo liya. Doctor ni bithi chakhai tok se bario, tok se bario, ulo khe ang mane khe umtwi soina se bario thangwi se. Amo tam marber hai bithi do, marber hai. Amo bo twi nangkha khe tep se swrabo. Aswk sori kosto wngsukha pura ang, mane thwitwi thwitwi wngsukha do, ang thwiya norok hinwi phano se uansukgwi paikha. Hinkhe amo se, hinkhe o dino khe ang sakha ta mano, pura ang kaptwtwi sori durbol khe sasukha. Mane khe wngko ano jesa jaga phano talang sidi, atirok hwn saka ta ang. Hinkhe doctor ni bithi chamani ha hamya hinkhe loge loge no gari phone khai reserve khaina hawai ano, ani talangwi thangkha ta. Hinkhe oti hai bithi rok hwnma se chama se tamo wngkha sanda, ekbar o tinta chana nang pho omo. Konwi, konwi da kosa chai phaikha do ah jaga no, hinkhe tei ang chai maya omo marble hai phra kotor kotor, hinkhe nogo hai thangwi chanai hinwi sama se, olo khe omtwi kwchaui tongkha ta, mane swrapya da ba mo twi nangkha hinkhe ang twi bai chakha hinkhe ba swrapwi tongkha asta, pura kwbasukha kwbasukha, kwbakha kwbabwi da phaino hinwi phaiya, tabuk o jaga ni kwchai tongkha, swngchar duniya manwi o sori kosto sacha chasukha, hinkhe kap kapsukha ang, hinkhe olo khe mane khe bokhorok kuchuk khaiwi rokoi tongphuru bahai khe bo lai thang saimanya, ang mar mar no wngo. Hinkhe norok bo da phairok waisa waisa rok comment khai sadi. Ang mar mar no wngo hinkhe ang kun mwsang hinkhe to ani ma to sita kam mang se tongo. Aphuru ano mane khe ani mane family ni borok ta dara song hinkhe tai ma songo ta. Tei program rok khai riliya amtwi rok hinwi sakha mane khe obo program khaima jaga da bui rok bai kun mwsa rok ba amo hai rok mane bui nojor rogo ta kwlai kha rok hinwi ta. Hinkhe program rok khainani muchungjaliya ta ano. Hinkhe haiphano omoni koyek din pore kheno ang to program khaina hwnkhe aswk khe sok ani. Hinkhe amoni pore hinkhe ang teisa khas khaikha program. Hinkhe norok nai tongdi tabuk hinkhe ang mai tongma songkhana hinkhe mui ang songsinai hinkhe norok nai tongdi chaya karwi ani vlog no. Guys, tabuk chagana omo motor, motom bahai bahai phai tongkha. Omo hinkhe muri kaisa to sabung. Hinkhe guys, ani piyaj tei moso rok bebak ramaikha, hinkhe omo hinkhe tok bahan. Aswk bangya kisano, hinkhe omono pengwi chanani hinwi naharmani. Hinkhe norok nai tongdi guys, karwi no ani vlog no. Tabuk ang sui sinai. Hinkhe nai tongdi, tabuk ang thuma bwsai se video edit khai tongo. Thuma sijawai se. Miya horo khe khai se maliya horo hwnkha hwnkhe tabuk aisuk ta 4ta 10 baji tongo. Hwnkhe naidi tabuk ang swtwi rwi tongo. Hinkhe moni pore swtwi wngkha hinwi naio belai kharwi da thangno hinwi ang swtwi rwna swkang bai siya bwla. Hinkhe abagwi ta, hinkhe fan gong gong norok khwnai tongmano. Hom hom khorang khwnai tongmano, hinkhe fan se amo kaham khe ani khorang bo bujina bujiya, hinkhe ang thik khai mosla bai sapulwi paikha, mane khe jat wngo som moso bai tei yagle tei kwtang thaka, hinkhe sapigwi thik khai ang mane khe mojirwi khibikha ta omono sapigwi akoni jotono sapulwi khibaikha, hinkhe tabuk ang bwtwi riya mani boksa risinai bono. Hinkhe bwtwi riya boksa risinai ta hinkhe bini bwtwi okhorwi kutuk bai khe thuta ta kholo bisinai. Hinkhe naitongnai guys, siko waisa bono kutuk khe ekdom bini sakni bwtwi no okhorwi akani haigra kha. Hinkhe ransukya kho bwtwi rambai sugwi wngkha rwnai. Mane khe bwtwi rwnai ta hinkhe tak tei waisa kholobwi rwphinai ang omono. Hinkhe guys, oro hinkhe alu helemjak, yang hinkhe piyaj helemjak, hinkhe yang hinkhe khangrai, alu bai khangrai mosdeng, sorry, mistake, gudok khainai. Hinkhe tai lephang rok kwrwi bwla hinkhe abagwi lephang rok tongkhe se bwswk khabikhamu, lephang rok kwrwini bagwi mane khe khaimaliya ta hinkhe atwi kheno chasinai, guys. Hinkhe tabuk khe guys, motom se chajaknai. Mai rok songbaikha bebakno. Fan nobar gong gong phano wngwi tongmani. Thothok khe chaini gana sari swlamani.